मणिपुरी वारी पांबी चैनल ताबीरिबा पुनमकु तराम नोक्चरी ngasi amuk mayamgi ngaihak pothananabgidamakta maringi phungawari anikak mathang lijarake ahanbagi phungawari sigi maming lemtunga hairiba phungawari si hana taminarasi lemtunga haiba nupa se afawu ningthau maibani ningthau maiba asina kayamuk ngambage haibabu mahak ase prithibigi marol ahum haibadi नोंथक पृथ्वी अमदी पतान अहुमक्ता कोइब ngami aduga mahak ase laiga suwari sanaba ngami matam amada limtunga gi nupi ase yamna kanna narami mathwai tatte haibada mangai asumna yamna kuina narakpa asina limtunga gi nupi ase marol mari kari amata thokhidre gyan amata yaudana hifamda matam kuina yataduna lairami magi nupi anabagi maramda thijinbada limtungana khanglami madudi magi nupi gi mathwai ado asibagi jomgi laibakta laikre aduna mana magi nupi gi mathwai ase asibagi makhuttagi mulluge haina wasaklami mana magi nupi da hairami aihak nangi nathwai ase asibagi makhuttagi lauruge aduna aina ngasi tumkhiba asina numit taretni sudriba faubada aihakpu phumba yade mase hairamlaga ifam phajana thaduna limtunga ase asibagi pangkhakkumna tumkhre mana tumkhibadagi magi nupigi thawai laurunaba asibagi laibak thiba satkhre limtunga gi thawaina asumna salakpada lambida khairoi macha ama koshong chongduna chatpa thengnarami maduda limtunga na hanglami khairoi macha nangdi kadai de chatkadauribano aihaksu nahaki natung inge khairoi macha na khumlami ahan aidi laikut lairai ukrong wakrong prithvi patan thungna chatkadauribani nahak aigi itung inba ngamloi maduda limtunga na masu khairoi macha na chatfam khudingda awaba khudong thiba kayamuk thengnarabasu matung ingani haiduna haire mana yadraba aduda khairoi macha nasu limtunga na khairoi macha gi mamaida paiduna matung koin inare khairoi macha di masa pikpanina mana chaningba mafamda koshong chongduna salakle adubu limtunga su khairoi macha na chatpa mafam khudingda magi mamaida yanduna koina inare asumna makhoi ani ase khudong thiba laikut lairai lalle ukrong wakrong kayamuk lalle mamai thangdadi khairoi macha se laikrak ahoba amada sangkhiduna patalomda chatkhre mado faubada limtunga su magi matung adum inari matam kuina asumna patandasu khudong thiraba lambi kaya se salaklaga akonbadadi asiba singna lairiba zom laibak ado yaure numit asidi zom laibak tadi sa hongba haiba kumai ado taurami makhoi gi nipa singna sa tan ba chalami aduga nupi singna sa na thangnanaba ising sokpa amadi singnong thijin khochin bagi thabak taurami limtunga na asumna yengbada zomgi nupi singi marakta magi nupi su yauramba do urami maduda limtunga na magi nupi bu kauraga hairai aina di nangbu yamna kanna thiba honari adubu nangdi mafam asida yamna nungaina lairamli magi nupi na khumlami aidi mafam asida palage haina taurabani limtunga na hairai mado yaroi nahak haujik thonamak mayam asina udringai de yumda hallo haiduna magi nupi gi thawai ado taibang panda halankhre aduga asumna hairami aidi numitare ni fauba asida laikigani aduna aibu numitare ni sudriba fauba poloiba tauganu madudagi magi nupi ase anaba phare amasung asibagum lairambadagi hingatle somda limtunga di karam tauri zom laibakta madi zom nipa singa sa tanba aduda yauduna laire zom nipa singna taliba sa adudi kari sano haibabu nasan khongyam bini
ꯅꯥꯆꯟ ꯈꯣꯡꯌꯥꯝꯕꯤꯕꯨ ꯁꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯥꯆꯜ ꯈꯣꯡꯌꯥꯝꯕꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗ ꯂꯤꯝꯇꯨꯡꯉꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯖꯣꯝ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯦ ꯑꯍꯜ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯁꯥ ꯂꯥꯛꯂꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯣꯛꯂꯒꯅꯤ." ꯂꯤꯝꯇꯨꯡꯉꯥꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯁꯥꯗꯤ ꯎꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯅꯥꯆꯟ ꯈꯣꯡꯌꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯣ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ "ꯃꯁꯤꯔꯥ?" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯕꯗ "ꯃꯥꯅꯤ, ꯑꯗꯣ ꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯂꯤꯝꯇꯨꯡꯉꯥꯅ ꯅꯥꯆꯟ ꯈꯣꯡꯌꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯅꯣꯏꯊꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯖꯣꯝ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯤꯝꯇꯨꯡꯉꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯤꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯝꯃꯩꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯤꯝꯇꯨꯡꯉꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯇꯧꯕꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤ? ꯂꯤꯝꯇꯨꯡꯉꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨꯗꯤ ꯆꯥꯅꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯨꯝꯐꯝ ꯃꯪ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯐꯨꯝꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯤꯝꯇꯨꯡꯉꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯪꯐꯝꯗ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅ ꯃꯔꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯐꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ, ꯊꯥꯡ ꯇꯦꯟ ꯇꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯨꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯐꯤꯁꯥ ꯂꯣꯟꯁꯥꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯤꯁꯥꯄꯣꯠ, ꯏꯌꯣꯡ, ꯇꯔꯦꯡ, ꯇꯦꯝ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯍꯥꯞꯅꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯤꯝꯇꯨꯡꯉꯥꯁꯨ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ, ꯊꯥꯡ ꯇꯦꯟ ꯇꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯤꯝꯇꯨꯡꯉꯥꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯒ ꯃꯪꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯞꯂꯝꯕ ꯊꯥꯡ ꯇꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕ ꯎꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯌꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯤꯝꯇꯨꯡꯉꯥꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯪꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯇꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯁꯛꯅꯔꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯪ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯤꯡꯒꯠꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯦꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯝꯂꯒ ꯊꯥꯡ ꯇꯥꯅ ꯃꯪ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕ ꯎꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯜꯂꯝꯕꯒꯤ ꯊꯥꯡꯐꯝ ꯊꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯀꯧꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯒ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯉꯥꯛꯅꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯇꯥꯝꯂꯛꯂꯕꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯪꯊꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯋꯥꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯊꯨꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅ ꯆꯥꯔꯥ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯂꯤꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯔꯤꯡꯒꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄꯗ, ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯁꯥ ꯐꯥꯖꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯣꯛꯇꯕꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯕꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯎꯅꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯒ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯄꯣꯛꯇꯕꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃ ꯐꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ
nongma nongmagi asum mabu otnaibase khangba ngamsilaktrabada usieki saktam ondringaida magi mataroising ado amamam unaraga ita aibu warobiganu ita aibu warobiganu ko ngasidagi itaga aiga kainarasi ko haina kainabagi wari saraga kapna magi marupsing ado mathang na unaramkhre magi mataroisingda asumna hairamkhi ita khoi aiga ngasidagi kainakhrabasu khulgi thaudok thauram khudingmakta aisu yauri haina ita khoinasu khanbiyu aduga aisu usek oina pairaktuna thaudok adugi manakta hauramba u pambida tongnarage aina uthakta tongduna laikhibado ubada nakhoi aibusu hauzik laiminariba asigumna nakhoigi wakhalda khanbiyu ko itaroising asumna magi matasingda mana saningba wari sing sajaramlaga mahak ado yumdagi khong thangdokadabagi magi imungi mi kanasu laitraba tanja aduda mana magi sijinaramba firol sing pochai sing khudingmak adubu mathang naina laifam mafam chana kapna mathang na aroibagi bidai lauramle mamittagi sintharakpa pirang adubu mana ayuk nungthilda toina chenjaramba fi adubu taithoknaramduna kapna thongjil kanthorokkhre mahak kapna chatkhiba ado magi khulgi panthong ado kanthokhigadawre magi khulgi panthong adugi wangmada kanthoklamdaida magi nungsijaraba khulgi yumsing ado thungnaba yenglamduna makhong ado panthonggi wangmada lanthokkhre mana mataroisinga nungtigi chalamba lamsangi khongulsing adubu liraga kapna chathiduna mahak ado lam khunu haibu usek ado onthokkhre matam khara lairaba matungda khul aduda yamna sauraba thaudok ama thokhirami thaudok aduda laisabi pakhangsing kayana isai saknabaga yamna nungaina thaudok ado chathari madugi marakta khul adugi ahal lamansingsu suna laktuna thakpa sabado taunari thaudok aduda laisabising aduna mamangaigi marup kaina khrabidubu ningsing narakhirami aduga makhoigi mataroi adubu thaudok thokpham adugi manakta hauba u pambi asauba amagi mathakta ingan ngana usada tonglammi adungaigi magi mataroi singna mabu unaraduna u pambi adugi makhongda pareng sana lepnaraduna ita na hakku karam tawribage ita na aikhoi thadok piramlabada aikhoi yamna nungai tarene ita su aikoina nokcha laujabada yaubiro asumna mataroi khoina mangonda haijarakhi mataroi singna haijarakbado tarabada aigi nungsijaraba itaroi sing nakhoi aibu warobiganu ko nakhoigi nata aina nakhoida kari khudolbu tawramlasira haikhibaga magi masadagi matu khara foiraduna mataroi singda thadakhibada mataroi singna harauna khunnakhibado urabada magi poktabi mama adunasu uthaklomda mamayado onkhalактuna isa nupi isa nangbu aikhoibu kauthokhrabara haina hek haikhibaga mana uthaktagi ima ai nangbu karigi kaugani mabu imana nasa aingonda nibiriba ado karigi imagi saruk thungloidagene ima nasa aina imagi saruk tamjaramge imagi yado launa kakhalaga leibiramlo asumna masanupi aduna hairakhiba matung ina mama ado mana tongliba upambi adugi makhongda maya ado yamna launa kakhalaga leiringai tanja aduda lam khunu usek on khrabi masanupi aduna wahai chakhibagi mathi aduna mamagi maya thanna phaitha birakhare haujikti magi mataroi singna magi matu ado yengnaraduna harauna mayumda hanarakhare aduga mama adudi machanupi adugi mathina maya thanna phajin bikhrabada mama ado sor phullaga mathwai ado ukhong aduda lan khare